Ntxim lawm, pab no yuav ci npua teb noj, ib tug npua teb plaub tau ces coj los muab ci noj tsis ev mus tsev li lawm. Noj saum nra xwb no. Koj xwb tiag yog koj. Hlob twb kom nws hlob ntsw ntsev noj no, nws hlob twb tsuam cuag niam hlob thiab. Koj coj ntawm, coj los yuav xiab no. Koj ntawd. Tsis tawg. Ub, neb tsis khaws, neb tsis txiav ntiv ncej los txheem pem. Tsis, koj cia txiav los tso pem xwb ces no thiaj li. Txiav ob tug ntiv ncej koj los txheem los no. Tsis txiav ntiv ncej los koj cia txiav kiag ib reg niag khaub kom ncau ceg los rau pem koj laiv mas. Pab no tab tom pleev txuj lom tham mas xaj. Tus yawg no cov yawg thaub es ib txwm ci npua qab qab nyob hauv tab laj xaub ntag na. Yawg tuaj saum roob no yawg tuaj ci ntag na. Txiv ntsuag ntev kawg. Ntxawg koj xwb. Cuam kiag. Tsis, tais li, tais li, tais li. Tais sawv ntsug ces quav lawm ntawd, tais ntsis tsis tsawg no. Sawv ntsug ntawd twb xiab pa lawm. Nkawd yuav xiab pa ob sab. Xiab pa lawm. Ces tso pa rau mas. Tab sis sab hauv ne. Nqa ua nqa txog toj pem mas. Neb tso kiag rau hauv daim ntaub. Yog muab mam tsij tus pas tuaj mas. Koj ces muab tus pas dua nrad rau. Ua yog no, neb xyov dua ib ntsis tus pas. Koj tsis paub yawg twb tsis lav phua no. Ua pem toj. Muab rua. Pav rau ob sab tes thiab. Txiv Xaiv Hua tsis ua koj lawm ntag. Ua li ko ces mam muab pav rau ntawm tus ob sab tes, rub los pav li ko. Chob. Pav, nej muaj tsis pauv, ua cas kuv nyiam ces tuaj. Koj tsis nrog kuv tuaj thaum ci npua teb noj tshuav koj yog. Koj lam tuaj thiab mas. Hmo no wb ces kawg qaug saum roob no li thaum.